Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat lagi bertemu dalam siri-siri tazkirah. Mudah-mudahan kita dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, diampuni segala dosa kita, diberi keridaan dan ganjarannya, dihilangkan segala musibah, segala perkara yang menyempitkan kehidupan kita, dihilangkan segala perkara yang menyusahkan kita dan menyukarkan perjalanan kehidupan kita di dalam mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita sambung perbincangan kitab Keteguhan Aqidah, bab Keteguhan Aqidah yang dibahaskan oleh Syekh Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu taala, di mana kata Syekh Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, apabila kita mempunyai keteguhan akidah, kekuatan akidah Islam, maka salah satu daripada sifatnya ialah kita tidak akan mudah mengikut manusia. Kita tidak mudah mengikut manusia-manusia lain, terutama di dalam perkara yang berlawanan dengan agama, perkara yang bercanggah dengan agama, maka kita tidak akan mengikuti orang-orang tersebut. Ini apabila kita mempunyai keteguhan akidah Islam, sebagaimana yang disebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, لا يكن أحدكم إمعة يقول أنا مع الناس إن أحسن الناس أحسنت وإن أساءوا أسأت ولكن وطنوا أنفسكم إن أحسن الناس أن تحسنوا وإن أساءوا أن تجتنبوا إساءتهم أو كما قال، رواه البخاري. Kata Rasulullah, janganlah ada seseorang di kalangan kamu yang suka mengikut, suka mengikut-ikut ataupun suka terikut-ikut. Itu makna imma'atan, yang suka terikut-ikut. Imma'atan. Ana ma'an nas, di mana berkata ana ma'an nas, saya bersama dengan manusia. In ahsanan nas ahsantu wa in asa'u asa'tu, kalau manusia itu baik, ahsantu, aku pun jadi baik juga. Wa in asa'u asa'tu, kalau mereka itu jahat, maka aku juga menjadi jahat. Jadi Nabi kata, seorang mukmin itu yang teguh akidahnya, keimanannya kepada Allah, yang ada tetap pendiriannya, dia tidak mudah mengikut manusia, sehingga mereka berkata, kalau manusia baik, aku jadi baik, kalau manusia jahat, aku pun jahat juga. In asa'u asa'tu. Tetapi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, walakin wattinu anfusakum, tetapi tetapkanlah diri kamu. In ahsanan nas an tuhsinu, kalau manusia baik, hendaklah kamu menjadi baik.
Wa in asa'u an tajtanibu isa'atahum, kalau mereka jahat maka hendaklah kamu menjauhi kejahatan mereka. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, hadis ini adalah sangat penting ya di dalam membimbing jiwa manusia, dalam membimbing manusia-manusia yang berada di tempat-tempat yang tidak baik, ya, tempat-tempat yang tidak baik. Kalau mereka berada di tempat-tempat yang baik, maka Nabi pesan ikut kebaikan itu. Jadilah kamu orang yang baik. Seperti kita berada di mana? Di kawasan yang berdekatan dengan rumah Allah, kita katakan. Masyarakat yang baik, hampir dengan masjid, dekat dengan masjid dan surau. Nabi kata, jadilah kamu orang yang baik. Di mana lagi tempat yang baik? Contohnya kata kita berada di Mekah, katakan, di Madinatul Munawwarah, ya, orang-orang saleh di sekitarnya. Maka Nabi kata, jadilah kamu orang yang baik. Tetapi jika seandainya kamu berada di tempat-tempat yang buruk, tempat-tempat yang jahat, kamu berada di negara-negara yang tidak beriman dengan Allah Subhanahu wa taala, ya, di mana-mana saja negara yang tidak beriman, kebanyakannya masyarakatnya tidak beriman. Banyak benda-benda mungkar, ya, banyak perkara-perkara jahat di sekeliling. Ya, banyak perkara-perkara jahat di sekeliling. Duduklah di mana-mana negara, tak perlulah nak bagi contoh, kalau kita tengok macam negara Vietnam, kan, kadang-kadang ada dalam komuniti bandar yang besar di Vietnam sebagai contoh, maka umat Islamnya cuma ada sekitar 200 orang, yes, ya, 200-300 orang, ada satu masjid, sikit. Tetapi, ya, komuniti yang sedikit ini, Nabi pesan hadis ini sebagai panduan. Walaupun kamu berada di sekitar masyarakat yang buruk, masyarakat yang tak beriman, masyarakat yang kufur dengan Allah Subhanahu wa taala, tetapi Nabi pesan an tajtanibu isa'atahum, hendaklah kamu menjauhi kejahatan mereka. Janganlah kamu jadi orang yang kufur, janganlah kamu menjadi orang yang murtad, janganlah kamu menjadi orang yang rasa akhlak sebagaimana masyarakat sekeliling, ya, janganlah kamu menjadi begitu. Ya, sebaiknya maka hendaklah kamu menjauhi kejahatan mereka. Dan Nabi kata, waqtinu anfusakum, hendaklah kamu menetapkan diri kamu, menetapkan akidah kamu, ya, di atas keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, tanpa merasa kecewa, tanpa merasa sedih, tanpa kamu merasa, ya, ingin mengikuti kejahatan ataupun kemungkaran dan kerosakan yang berlaku itu. Inilah, tuan-tuan dan puan-puan, pesanan daripada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Maka orang yang mempunyai kekuatan akidah ini, ya, tidak akan lemah keimanan mereka. Karena orang yang lemah akan mudah dipermainkan oleh orang lain. Ya, orang-orang yang lemah ini hendaklah kita menjauhi sifat kelemahan, kelemahan jiwa, kelemahan iman, kelemahan pribadi, ya, sikap, ya, lemah. Janganlah mudah kita lemah di dalam apa jua sudut, tetapi kita mesti kuat, kita mesti mampu, ya, kita mesti mempunyai kekuatan dalaman kita, ya, kerana orang-orang yang lemah pasti mudah dipermainkan oleh orang lain, ya. Dan orang-orang yang benar-benar beriman tak akan mengindahkan adat-adat kebiasaan yang tidak berdasarkan kepada ajaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata Syekh Ghazali, orang yang benar-benar beriman, dia tak akan
mempedulikan adat-adat kebiasaan yang melanggar ajaran agama Allah. Jadi tuan-tuan, orang yang kuat akidah, dia tidak akan terikut dengan masyarakat sekeliling, walaupun mereka semua pakat buat semua perkara-perkara yang melanggar adat-adat kebiasaan. Ya, yang mana adat ini tidak berdasarkan agama Allah, maka orang yang kuat iman tidak akan merasa takut dan tidak menghiraukan apa yang orang akan mengatakan kepada dia. Apa orang nak kata, katalah. Maka yang pentingnya dia membuat sesuatu yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, buat sesuatu yang Allah redha, dia akan buat sesuatu yang tidak berlawanan dengan agama Allah Subhanahu wa taala, biarpun berlawanan dengan adat-adat masyarakat, adat-adat kebiasaan. Banyak kalau kita nak bagikan contoh, dia benar-benar adat yang dibuat dalam masyarakat yang berlawanan dengan syarak, dan kita tidak boleh mengikut. Orang-orang yang teguh iman, orang-orang yang ada pendirian agama, tidak boleh ikut. Dan jangan kita mengikut yang benar-benar yang salah. Kalau salah, kita jangan mengikut, dan kita perlu menyatakan kesalahan dan kesilapan. Kita perlu menyatakan kesalahan itu dan kesalahan yang dilakukan oleh masyarakat itu. Dengan kata lain, kita perlu memberikan teguran. Kita perlu memberikan nasihat dan perlu memberikan teguran-teguran dalam perkara yang berlawanan dengan ajaran Allah Subhanahu wa taala. Itu. Ya. Maka perlu kita mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala bersungguh-sungguh walaupun dimarahi oleh manusia. Perlu mencari keredaan Allah walaupun dimarahi oleh manusia. Jangan kita mencari redha manusia walaupun dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tahu dah benar tu Allah murka. Manusia memang suka. Tetapi kita buat juga kerana apa? Manusia suka. Biarpun Allah murka pada kita, tetapi manusia redha, kita buat yang manusia redha pada kita dengan mengenepikan keredaan Allah Subhanahu wa taala. Itu tidak wajar, tak boleh sama sekali begitu. Jadi pendirian yang Nabi mengajar kepada kita, carilah redha Allah walaupun dimurkai oleh manusia, dimarahi oleh manusia. Tapi kalau kita mencari redha Allah dan juga dalam masa yang sama manusia pun redha, alhamdulillah. Umpamanya kita sedekah, katakan Allah redha, manusia pun redha juga, sedekah. Buat, silakan. Ada benda yang Allah redha, manusia tak suka, kita menegur orang, menegur kemungkaran, Allah redha, sebahagian manusia tidak suka, tak apa, buat. Sebab apa? Allah redha kita. Lakukanlah apa yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekadar itu sahaja, mudah-mudahan ada manfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.